cabinet ni sajaka sung artinya reply mang kabono borok sabo file cabinet place kaje ya ngai কিন্তু process kaje timba right hand or isulo tinai substitute tini solve kaina bagi white hand process kaje ka kombinasi tai abul cabinet sala bai tlang bagi with suntam lu kaje chief minister file return ni reject kai rohmani white hand process kaje ka 2022 ka reject kai roh amo ka sungta reply mukha kita mau cross mabono sungsana ka clearly je chief minister Tiprasa ni interest of Kwrui clearly sidaka ফ্ল্যাক্স আপনারা খেলা করছেন বিধায়কের ছবি কোথায় বলেন কেন রামাদান বাড়ি এখান থেকে আমি জানতে চাই রামাদান বাড়ি এখান থেকে আমি উত্তর দিন না উত্তর দিন আগে এখানে বিধায়কের মারা গেছে কেন বিধায়কের কেন বিধায়কের বন্ধ করতে কিছু কি বলেছে ভারতীয় জনতা পার্টি সেটা কৃষি কাজের কথা ছিল না মাইসার কথা মাইসার আমরা কথা না তো আমার সাথে দাও আগে দাও কেন শুনে Hello Babsong jotono sari kaham bahai tongbai wansugo nor jotono kaham tongbai nai Babsong idaning kaisa video belai kai YouTube o viral longoi tongka abo nor jotono nugoi mankhana nor buskango nai khengke ani aro nugoi mannai abo bobo hingke kaisa football knockout tournament ungmani jagao khoroksa bidhaika মানে বুড়ই খরকসা বনারো ভদ্র মহিলা হিনই ইনভাইট খাইকানা ও ইনভাইট খাইমানি জায়গা তামখা কক সানানি বনো জরারিখা খরকসা নগরাইসি ইংগেবা ফুটবল টুর্নামেন্ট উমা জায়গা তাম কক সানানি নাংনাই যারাই রকনো এনকারেজ খাইনানি যে প্লেয়ার রকনো encourage khlainani khela dula abo belai borokni bagoi kaham drugs aborok belai hamya borokno omahai encourage khai teo bukha tongkhorinani je khela rogo tebo bukha hapnani borok aboni bagoi knockout football tournament khulungmani jagao bone invite tika hiaba bini naharmung football yakho bini naharmung o jare rokni sikla rokni future no tuye naharmung yakho bini naharmung ge tamo ungna abo BJP ni khoroksa buroi bini naharmung kai tamungoi o football knockout tournament khulokmani jagao ani photo riwoi banners namjagi angnani nang tamungoi bannero ani photo korei ungnani nang abongkha khoroksa BJP ni bidhayok bini naharmung nor wansugoi nadi tini bono invite dimani abo sanani bagoya je noro o bannero ani photo mari nai তিনি বনো আরো ইনভাইট খাইমানি কারণ যারা এনকারেজ খাইনানি নরক ফুটবল নি শর্ট উঙ্গই তংখাইকে আং আনি হাইসিং তুই নরক ফুটবল রিনাই তেবো খেলা রগ বুসকাঙ্গো আগুগদি যারা সানানি তিনি নরক ড্রেস নি প্রবলেম উঙ্গই তংখাইকে ইউনিফর্ম নি প্রবলেম উঙ্গই তংখাইকে ফুটবল জার্সি আং রিনানি অমো কাইসা সিকলা রকনো প্লেয়ার রকনো খা tongthoknani kok abo sanani bagoi bonoro invite khlaimani peba o mohilani o burini wansukmung o burini naharmung bini naharmung hingkai khela abo guli maro charerokni future abo guli maro sung tabungni jorao nadi
লেখা পড়ানি বিসিংতুই borok ungoi maya hingkai khela thungmani bisingtui phano borok kubangma koti koti taka rang income khlai tongo ayangni phaising nung chakri toriwoi no maya chararokno chakri ruwoi malia হাজার লাখ চাকরিনি যোগ্যতা বড় tongo o borokno chakri toriwoi malia khelani bisingtui phano bone encourage khaioi bono buskango thangnani bagoi nung kaisa option ruwoi mano kaisa kok ruwoi mano heba ajaga bini o khelarongni slai belai important hingkai je banner bini photo koreni bagoi bo bomsukai matha karap chajaka bomsukai joli jakha nor nugoi mankhana ge bayap song tini ang sanani musung norokno tini abo jesa jaga phana ungoi tongthung abo metaria heba je ungmani abo belai chalia haise belai chalia tini nung BJP khlai tongkhai nung BJP ni khorsa bidai kai nin sago powerful tongo nin thani pham tongo hinoi nung nini musung tui nini ichha khlai je kok sawi tongmani abo belai borokni bagoi chaya haisi borokni bagoi chaya tini ang sanani musungo bayap song tini abhai kubangma jaga tongoi mano abhai tini nini nok ganawo chini para ganawo tongoi mano nini ang chayo tongoi mano tini borokni wansungmung nor nahari nai di kaham kai wansugoi nai di borokni bobishot no tuye wansuknai borok da borokni future no tuyoi wansuknai borok da je cherai rok buskango aguk thung cherai rok game ni bisingtui je drugs nungoi cigarette nungoi biri nungoi chuak nungoi botok lamao klai tongmani slai game thungkai borokni jibon buskango agoi mano ha drugs awareness hai ungoi thango tini o jagao kubangma borok basajak o borok bini o kokno khanawoi mic bon khayori haise mic bon khayori kha tini aro club ni khorcha president ni hinoi asu borok kubangma ni buskango bahai khlai lasiri kha tini tanai de aro obosini Tiprasa ya tini wan sapanong thung je sapanong thung piaba omo kaisa game by khelwar khai tongo haise kaisa bukhari thungnai borokno opoman khaimani klaio bayap somomo opoman tini abahai no chung chini o Tripura o chung naharoi nai khai ke chini Tiprasa rok bai bo same abahai no ungoi tongo same thungoi tongo chini Tiprasa ni bobishot bai chini Tiprasa ni thinang bai chini Tiprasa ni manthai sokthai bebak bai abahai ke no chung power tongo chini je kok samani abo phan tongo chini odhikar tongo ini borok wansugoi kok sao phiaba borokni amahai kok sanani kono odhikar kori tini aro buruingo sibo tini aro aso borok kubangma tongo bono joli jakbai kha haise tini juta khulugoi khitana nangmani bono haise tini kebo juta khulugoi khitalia karon tamni bagai bo khoroksa burui ni bagai bono juta khulugoi khitalia tini respect ribo haise buruino tini ungoi mana aro chini borok Kwrui haipana ang amahai belai kha khamga haise abano nukai abo belai chaya nung BJP khlai tongkhai ke nung power tongkhai ke nung je kuno kichu khlai tongoi mano je kuno kichu chawoi tongoi mano abo kuno kok de tong ha kok reble kaisa game thungoi tongnai mane cherai rok sikla rok haise borni focus nini politics hoya nini politics nini banner nini photo koroi nung abo nini politics so thangoi nung je sapana khlai tongdi but obongkha kaisa cherai rok sikla rok kha bai game thungo haise o games thungmani jagao nung porno games no tuise kok sanani na nung aro bahai ke tini abhai ke sawai tongoi man khabai song norno wansung naila abo nijini thane power tongo farm tongo hinoi abo sawai tongmani kogya da tini abo nijini power no phunok pani siklayo amsuk da important ungoi thanga abo bin banner bin photo ma tongnai amsuk da bo moharani ngoi thanga je bebak jagao borokni photo sima tongnai chung Tripura bo abo nugoi mano Tiprasa sunduri Tripurani abo hingke tolawo Tiprasa sunduri matani photo khai tolawo CM ni Modi ni photo khai mutai ni sakawo abo harok chung kubangma incident chung nugoi mankha ho belai wana ma singcha haise
belai wana ma singcha nung sorkaro tongkha no jotone slai kuchugo abo nung ta wansu de haisi jotone kuchugo ma tongnai nung bebak jagabo ha tini tega sa kok sana musung bayap song tipra sorok bay abakhe no thongoi tongo jong pawaro tongo sini fan jong jesa pano khlai tongoi mano agar dom hai to karke dekhao borne challenges somai public bai borok bai abono no ma buji thai haisi tipra sarok abo rongno no ma buji thai abo tini wansa bai ungu noi nung ya phata khorok de haisi abo nung bai bo ungoi tongo sal brum brum nung bai bo ungoi tongo bai tipra sarone khorang mu thup jagoi tongo tipra sarone boskango agoknani abono kasu jagoi tongo tini o jora hambai ba mariwang titi edc rongno je titi edc chalogoi tongnai government rongno kubakma football tournament khulugoi rewo borok encourage jare rokno boskango agoknani jora rewo chance rewo chini bubakra no nugoi mankhana nor je borok je romde angtabuk football thungnani belaim habjago kaham thungoi tongo bono support khlai konoi boskango himnani omhai sujog chance rewo chini bubakra ব্যবহার লেখাপড়ানি বিসিংতু উংনি হাগে তাম খাবা ব গেমনি বিসিংতি ফানো বিনি ভবিষ্যৎ ব মুঠাঙ্গই মামথং আবো বুবাকারানি নাহারমুং ওয়ানসৌমুং হাইছে তেনা একটা কাছে সারানি মুসুঙ্গো টিটি এডিসি নি বিসিঙ্গ বাহাই চলি তং তাবো টিটি এডিসি কাহামগাই চলি তং মানে বিসিঙ্গ এডিসি এলাকাও কাহামগাই চলি তং মানে বিসিঙ্গ চিনি বুবাকারা সামনে নরক খানাই নাই দি रैली 27 तारीख को मैं शांति के बारे में बात करना चाहता हूँ, लेकिन यहाँ में एक दो है, एक मंत्री तो है जो तिपरा मौदा को उकसा कर उल्टा सीधा बात करके पैसा फेंक कर तिपरासा को तिपरासा से फाइट कराने की कोशिश कर रहे हैं। मैं वो मंत्री को नाम नहीं लेकर मैं बोलूँगा कि वो पैसा जो आप ले रहे हैं तिपरासा को तिपरासा से फाइट कराने के लिए, वो पैसा कौन दे रहा है मुझे मालूम है। और जिस दिन मैंने अपना मुंह खोल दिया वो मंत्री शक्ल दिखाने के लायक नहीं रहेगा। इसके लिए अपने औकात में रहे और त्रिपुरा में वायलेंस के लिए आप तिपरासा को तिपरासा लाने के लिए ये बंद करें। खनायमान खनानर आरताम सा औकात से ज्यादा मत बोलो। औकात एडीसी इलाकाओ खरकसा मंत्री अब ब मंत्री नर ब कांगवे सराय सराय सामान का आंबो मुं सागला खाइछि बुजिवे मान खा चुं हाइसे बुबाग्रा सामा बाइनो बुबाग्रा साका माने बाक्सा बर वानसुगै तंगाय मानो बिन थानि ताम प्रुफ दं ब प्रुफ करये बुबाग्रा कपरमबै कक साया ब हाइसिं बाय थुं तंगाय चाराया हाइसे हाइसिं बाय थुं तंगाय चाराया ब बिन थानि प्रुफ दंगनो ब कक साव तिनि खरकसा मंत्री तिप्रासा एलाकाओ तिप्रासा बाय तिप्रासा ना बुलाय रिनानि बागै बुनि थानि रां नावoi जवाक आराक खानि वoi बरनो उसकानि मुलक रिवoi तिप्रासा बाय तिप्रासा ना बुलाय रितनो तामनि बागै के 2026 ओ एडीसी एलाकानो कब्जा खायनानि ताबुक जे एडीसी गभर्नमेंट तिप्रा मथा अंगoi तंमानि आ जागा बरक आसुकनानि आबो टार्गेट खायै जेनि तिप्रासा बाय तिप्रासानि बिसिंगो हाइहुला खलाय रिवoi नक बखक रिवoi ऑफिस बखक रिवoi वलाय बुलाय खाय रिवoi हस्पिटाल खिक्लाय लायै अमायकै तनेरि तिनि अब बो धरনের राजनीति बुतुई राजनीति अब अब कुबिनि राजनीति दे अब एकमात्र निजिनि बाय थां पार्टी न मथांनानि निजि सीट आसुकनानि ओ सीट न या काटना मुसुं या अंगमानि आबोनि बागैसे तिनि बनि थानि रां पैसा नावै एडीसी एलाकाओ वलाय बुलाय खलाय दन अब कोनो पार्टी खायमानि मोजां खादे कोनो पार्टी खायमा मोजां खादे अमायका पार्टी खाय बर अमाय खाय दा तिप्रासाना हामजा तिनि टीटी एडीसी चुक्तुई चुकिया तुई बरकनो सामाल रिवै का हामखलाय बुसकांगो बाहायखलाय थांनानै आबनो तुयै वानसुगु आबनो तुयै टेनसन अबनि बिसिंगोसि स्टेट गभर्नमेंट बिसिंतुई फाइसिंतुई रां फाइया टीटी एडीसी ओ अब बेलाय वाना मसंचा चिनि त्रिपुरा ओ अमहाय चुं लुगै मान गे चुं तिनि बीजेपी 7-8 बছর तिनि रानिंग त्रिपुरा ओ तिनि त्रिपुरा सरकनो तुयै ए बी शब्द हेने सामाने नर काइसासु कखदा खानाका
tini nugoi mankana Roman script no kasoi tonai sabo tini borom gana bikas depor mani mukti data manik sahaji interest koroi Tiprasa rok o Roman script ta manthung Tiprasa rok o Roman script suita manthung tama mata porithung tama porithung abon naya tama suitung abon naya nge bahai kle mukti data ngoi man khaba Tiprasa ni bago hopung sapung samung tangnai bahai ke ngoi man khaba je tongsak Tiprasa ni bago na samung tangnai hinai borom gana bipin de borma micro me chiri khoi tongo tini Roman script no tuye tini Dr. Manik Saha 3 bar processing ngani jaga wo tini tamni bago reject khlai ri tini abono tuye o topic no tuye tini tamu kok sanani naya tini asuno nung Tiprasa ni bago kaham nayu hingai tini Roman script ikhan dini buphane tam thanga baro sabone buphane tam thanga Heba naya Tiprasa rok buskango thangoi ta manthung Tiprasa rok tabuk je jaga komoroi tongo kulugoi tongo arono kulugoi tongthung Tiprasa no chung chini gulam sanamnani Tiprasa no tuye chung politics khainani Tiprasa no tuye chung vote bank sanamnani abon naharmu aro Tiprasa ne hangkrai nor nudanu nugya tini o topic no tuye borom ganang bikas deporma montri bo abono tuye kokti saimano Piaba bo abono tuye kokti saya tini assembly thango khorang ti saimano tini Tiprasa rok Roman script sanai tongmani abono samung jengori khai janai ma jengnai abono tuye borok khorksa bo kok sanai kore bile nung hai ang hai Tiprasa bulungo phaikai kai chung tong ko song tong nai Tiprasa no hingke borok thokong nani bagoi election ni bagoi vote ni bagoi nin thani kaham khutung riwano tamro khutung bai Tiprasa ma thangjak ya haiche khutung bai Tiprasa ma thangjak ya Tiprasa ma thangnani hingke nung Tiprasa ni kok ma sanai haiche tini bikas defor ma Tiprasa ni kok saya bole sarasa reboti derfutia tongmang chamang tabuk thangka lak thiri ro ka bana haiche MP ni simi mungsa kok salang liya Tiprasa ni pagai mungsa kok salang liya tini tam khlaiga norok sala norok thik no norok politics line norok siwo sawai mano ang siya norok tam khlaiga public norok mo sala do BJP Tiprasa ni pagai tam khlai to saida ma kubang ma bason di progai chawo MBB airport chung sanam ka boron norok sanam ba boron norok sanam kubang ma kok sana tong haji angobono sanamo sungo tong kosong tong nai public rok ani video nai tong khai norok bo amsuk buka tang sire haji jora norok no joliwang joliwu ang abono jora wansu ko Tiprasa ni bagang te kok salia padirik o YouTube channel khulu ko Tiprasa ni baga kok sawai bui bai joli jagoi nesle jagoi dusman bui bai dusman ano kubang ma borok am bai jak norok saidaman kubang ma borok nesle jak ano o Tiprasa ni kok samani bagai hingga ani tam faida tongba o kok sawai bui bai nesle jak tongbai tam faida tongane mungsa faida koroi haji ang phiaba khoroksa Tiprasa ni kok sanani musunggo ang Tiprasa no jungjalo klaijang nugoi maya ang chubana ne musunggo phiaba ang bai thangsi gori Chugya, Chubai Maya, Piaba ang rang puisa by Chubai Maya, Pan by Chubai Maya, ang kok by le ang sawai mano, ang bukhaw to ni Maya, ang kok sana mo sung, atinga ang saw. Nga Tiprasa no, baksa Tiprasa na di, yang por, je borok no sukul goi tunggu, je borok no kafi goi tunggu, o borok mana thanga bana rong lai chiri khol lai BJP jindaban. Tini ang hai borok ni baka tam goi kok sanai. Omah borong tam kok sanai te nung Tiprasa ani kok nung khanaya thik no ang go Swbaina ka piaba ni Tiprasa no sukulu koi tongma dile nung nugoi tongo ni Tiprasa thungja koi tongma dile nung nugoi tongo o nugoi tongma ni bisima nung bahai khlai buino logiri woi nung je borok no sukulu ko nung bono logiri woi nung boy baksa thangoi tongman ha ni takhuk no nung bulai tongman ni takhuk nung bulai tongman Tiprasa nung soklai tongman bokhoklai tongman ang o public rong no sanamo sungo norok amsuk bosor 70-75 bosor Tiprasa rok tini o birmano klaijak abono le norok wansuk di ang tini politics ni kok saya ang politics mungsa sia an pokhorgo politics ni kuno knowledge kore haje ang sia ang jeta nugoi tongmani ang obo sanamo sungo haje ang nugoi tongmani norok bai share khayo haje belai joliwo
Dini Roman script jodi allow ngoi thanga ke jodi chung manoi thanga ke aro o BJP khaine ni busala ke bo suiglak da poriglak da nini MLA nini Montri nini bo 5 বছর 10 বছর tongano aboni yaklo nung tam khlai nai boro thanai no nini do phano nung phal kable nini do phano nung buthar klang kable nung aboni yaklo tam khainai no Tini je jaga bagan kaisa manani pukur kaisa manani pun kaisa tok masa manani ngeno arona thanglai ka Tiprasa ro yang nogo khai mungsa koroi nok kiching michi nogo chanani koroi tebo o chanani koroi tuti phano borong no logeri oi tongo je borok nono suklo hoi tong amsu da bujiya amsu da bokhro koroi amsu da wansunani sia je borong nono thokai tongo borok bai logeri oi tongnani amsu da bokhor go koroi kya amsuboda bokhorgo korikha tini Tiprasa ni bagai gobangma borok jan di tongo Tiprasa ni program khaimani jaga thangoi baksa langma cho gari accident ngoi ta mongoi baksa buja koi tongo tokja koi tongo Tiprasa ni khorang no khna jagya muthoboi toni jago tini aborong no khainor question khaya blasa aborong no khainor wansuya da tini nin busa chikon o busa toroi thanga hingke o busa boro thanai o busa tam khlainai bui noko gulam buni dukano kam khainai buni noko haising ti sanai buni mai balai amhaida musung abhai musung khaino rao ahaino mukhra bahar ma haika bahar tongni arawaisa tini Tiprasa ni bagai kok sanani jaga platform sanamjak bubagra haiche aro phaidi aro Tiprasa ni bagai kok sadi chirik di Tiprasa ni manthai sandi nonote bahai sujuri na ba bahai jaga sanam rina ba tin amsuk tongmani jagolo phanusi abono khitaroi kaham jaga no kha hamjagya u nono kusuboi chanai nini nokno lutinai nini to phano lutina o boro no khanor logiri oi boro bai baksa tongoi Tiprasa walai bulai ngoi tong Tiprasa amado norok Tiprasa ni kaham wan sungnai amado norok yokna ni musungjak norok ni ekmatro kaisano tini je amhai ngoi tongnai boro norok ni khai chung kathang tongsa mungsa sukda manoi chawai thangmano nung chawai thangma betam khane nin do phasi korenge nungbo paithako buni nok ni gulan no mangnai ble nin do phasi komor thangenge nung boro tongnai ba boro tongnai kaisa manoi pun masa tok masa aboni bagoi rabar bagano kisa samungkari rikhenge aboni bagano thangka pukur sano ne pukur man rikhenge aboni bagano thangka abo bai nung thuya sak chaida thangmano no Saya thangmano pukur ma khangena nung bebak man bai khata na nini do phayok ja khata nung rabar bagan kaisa mang khangena nini do phayok khata aboba o rabar bagan pukur aboba boro vacancy bose to ne mane site to ne utai reserve yakona jak je jorao chung vote ni provision je jorao chung election gana phayo afurka chung obono jo to sargo ri nai tamni bagan hinke jin phaida lutenen bagan bor game thongoi tongo abole bujidi Yaba bobagrani party Tiprasa motha abo kebono mungsari oi maya haichi kebono mungsari oi maya kebono kobori oi maya gorib haichi chung Tiprasa ni bagai kok sawo Tiprasa motha kebono omahiri nani ne loop phunugo kebono vote nawoi khane use khlaya je manoi tongmani abo rioi tongjawo haichi pukur phake pukur rioi tongo nung pukur aro motha khaina na simi riwo aimon kokya tini abono nango haise bo BJP khaitung CPM khaitung je sangtung nung nini Tiprasa man khaingke nung bo khusing mani nango haise nin Tiprasa si man ble belai jole wo ang ngoboni bagano kokuk sanamo sunglia haise o Tiprasa rok no tuye kok sanamo sunglia wansugya bujiya tini Tiprasa rok ni khorang ti samani jaga wanjuibo kubangma logeri nai tongo tini wanjurong khatam phaida tini wanjuibo joto wanjui bokhorok hamya amaya wansumo hamya amaya baksa wansugo Tiprasa rok belano ore pore ule ungkha Tiprasa rok ni khorang muthub jakha kubangma boro wanjui sawai mano phiaba buskango phairagya buskango phaine phai tongo tini nungkha Tiprasa tutoi nung Tiprasa no thokai nai Tiprasa ni no luti chanai
sakno neta hene sinimung Rinai o public rok bo Borokbaina logir goi tongnai ta manai nu tamo manai nu ang wansuk ang manika ang bai thanggo Swbaina kha nung 10 tala building nok BJP nono tangoi kha nung busu 10 tala building bai nung chaya tong na mana nung 10 tala building nok tangkai ni do pha moda ma thangjak sala belai jole wo haise belai jole wo belai hamai vibe song te bisi kok sai mali angha kok saka kisa bokhor tongo angha kisa joli mane phai haise kok sate jole thangwa gobangma wansung na kengke Tripura ni o jora tang dong khumulong ko ndina mayo singya khumulong kobja khaina ni borok ha phan tong khenu moi dana khorde wa khai bulai tam sabo ha khumulong kaisa shanti jaga kasang jaga na tabo hor chungri to nikha borok hor chungri oi belai hamai vibe song saya tong khai nakarti gobangma kok chaga naro no wansung ni share khai mano malai ni norok bai next video hambai